tini ante de baik kene ang mo thanglai ha maisa gei daran no ge jungke dara tro hingke mo jaga tongguta Bogwan Thakur ni jeng maisa gei ante de baik kene thanglai ha o jeng tei kaisa tongo bo hingke aro jaga chaya he aro jaga thulai bo hingke batia boina goro thulai ge masi jeng ante de baik kene mobile nagi thanglai ha mone lagi thanglai tong hata busi borok tinjana phai ge tinjana phai si ano sung phai ngaro hostel ni sing lama ka se ge hostel ni he tin bar sala busi anor si ma khango si o bimor sa ge si esi buku khuk tisra sra ka sai tong se anor ko ang jolai pele ang borong to jol nai bele busi ana am hai ba tok salang bui samasi boro ano dongkha baile ha ko bang bu amono dar ano kol khaile ha seka dar ano kol khaile ha te masa an logo no kol khaile ha khaile ge to ha mo haing to ha ge sani si boro mobile se dise to ang anti te no mo thangra di hin sai ro la dar ano nai gira di sai ro la mo phaili ang go anga je si boss gang ano mo phayu si ang ma bula ha ang bujak tong ba ang ma bunai ni ge masa sekang phai phai gira ang bula han ge te masa phai borok ni ke bulai kan ang kun nei bin bulai tong ge ayo aro gana gini borok ko tong mung sa khaya ai nai tong ge te masa la song ko lon na ke phai la bo phai borok ka thang ta no bulai ha por ka mung sa khai ma li ge lo ka ano he ro na di mo bai mo ka bai tok man boro puja kha ya go kaisa tong go te ro yak mo ro to tong sep tong bai ge busa ko ro ko na angki siya ko tal tis boro asu kabang tong Oro na di yago. boro Engkai mane norok engko nin tete bai kene norok nin daran nok ni maisa oi nok ni bara kasab nok thang tong man ta de ja para ko sengke aro horos mi thulai gi aro ungki ge so kore ngi ko ge long ke te bo mong ko ha bo no thang bo kirija ko ha surai anu nok lang ko bo mung sa khai man dia ge bo nang an khare ang bojak to toi ni ang bo no thang ra di sai ro na ta ko mane manan boro rohor o dada no thang nai gira di ga bo time rokong khana bo mang dada no kol khai prong ke dosta 10 ta ta bo bo nai ni norok a bunai ro nang side sini ei sini ya ga kun mung sa norok kok banglai mung abrok krinya bele na thangti phajin nang ne bong no kuno hoi sorok kin kalang kore na ke an te tong an te den sum bo busi gi kubunyong na bela nanin dada samane kubunyo gai nang khaile tangai puja khaba ang khai toy ko boto sakam nai to sakam bo ani mai rong kai din daro tamai bara kana to mani ang khai je bo samane abu ko bin ang khai tam kham bo kol khayore chungno chamke naina thangata ang ke to just mana khaina simse thangmani am te tam lai kha problem solve khaina thangmata ang ka jaga tinjon mansa te ja phaipiro mane chang borbai male kisa kasang kasang pairna hanai thanglai mata am se borok tam sapui lawo oi hadraput bathan kok sitra tiklai chang mane rihinta phada asta bolo asta bijin phai de la thate borok changori hino khoila apro tong ta ang kaya puro chang batha katam khabai tam katam chang se borok sawo bono puila bunai hino sawo mane aru maro phai de te bunai no asta bijin phai hino sawo ang kaya am te kai ko bindara soi khala soge sogi bo nijin mana bujak bo kisa jol nai bele joli bo a wansar na phuni bundam buka ang ka jaga mana khai tong amti khamte ko mana khai mani ka jaga wansar borok khorosa sinai tongo mane borano sini hokata puruno katam mane o wansarok ba nang sini lajban tongtana sini laya mana borano sinara khata afuru borano sinara kha ang borno mana khai furu ngai tam kha chang to pai phekya mane phai nogo phai pori tong bekya an tong khana exam se tong ang te college por khana exam tong ani hai hani pori tong kha am se borok tam kha ar mane borok kamong ke tu boi get gana phai buna bage tu phai leu hangke a jaga tam kha borok ani get bus kaw ke chengi tong kha ke yang dar no kol khayo ka e ko borok sing kana phai tong ne get gana phai tong ga nai di nei bono kol khai wata angkai bo sawo i phai na tabuk tong thodi angkai 10 minute ne pore ang borok get nok khai kya angkai dar si phai kana hanai thangi nai na hanai get kholoka get kholong mon por tam khang kang ke ok se sasla pan liya pai nong bor tong han simi sungo angkun pan sali mane saiman liya पुरानी को कामसलियो गनावरंग में डायरेक्ट सतनी फारि फात्र नि चार पाजन कि मिलoi बुमांग नाइ को कामसलियो किसे थांगा जतना शेष और जगह वही को ताम बजन रखा साइमान लिया
थै फाइजाक यांगो yok tongba kya nini bara no thangnya ani bara no ko phai bu da borok le bahaki nin bara nok sinika abo bora yang phaimang khonawa mane a jaga wo yango singkana nei sanai abo hai nei kisa khanama hai mane ni logi logi ta thangkana abo haja logi bolte amro I think mane ke bo saiman khana abo haita chumot exactly saim ya tam ke phakya to ke borok ke bo sinai borok tongo ke bo nungai tong chang biang phai kam te ke phaya no bu phakya poraro borok 15 থেকে 20 জন tong wasaro kun saslam manliya angaro ani langma bagi bansiri man ne kun mote khachi ge yang phaima paisu mane nang bahaki nok ni nongkhor bang khaba nok ni nongkhor mang ka ke mane dara phaikana hanai borok get nok khang ke ba get chori gena am se bor se bacha jagaro 10-15 jona guna hanaita header put 2 minute nei ke oje borno mana khaibro kholosa sin ano sinar khani ang sam asi samani a borno puila sawi komo bo tong ni sawana ke loke bo am sik samani logi sa no haino romi bulaikha loke bo mana mane a borok sai dongka bo buya nei tob se borok bulai tei thaglia loke ang kun mote kya niyo ko banchi yang khari phekata tabuk no rogoro o SPS phaimani nong tabuk tamunai sare bong ni bagai jang to bong ni bagai born je chaya khlaimana bon ko sinte future ro ti am ti tang thong nai de kabang ching no wa bo hai chin borok ni sako attack khaijak mane chung simia amo tabung ni simia kabang ma jang kuno ukorong maya solution maya borok obo mu chung to di khai tong chung no chin borok no nai simia borok mu chung to di khai tong jate omai te tang thong